Halo Guten Tag, meine Tuan Damen dan und Herren. Nyonya, hari ini Heute saya ingin möchte ich berbicara tentang über kebersihan Hygiene sprechen und dan was hinter apa Keimen yang ada steckt. di balik kuman Das yang heißt, ich werde mengatakan auch über saya die juga akan berbicara Hygienehypothese tentang reden. hipotesis kebersihan. Terkadang Manchmal kita wissen wir sebagai als Menschen manusia nicht, tidak was tahu apa uns yang baik gut untuk tut. kita. Dan Und kita wir juga denken zum Beispiel berpikir, auch, misalnya dass bahwa jika kita wenn wir etwas membersihkan säubern und sesuatu dan umso säuberer membersihkannya etwas itu ist, lebih umso baik. besser ist es. Tetapi Aber das sebenarnya ist tidak eigentlich nicht demikian der dan Fall banyak und penelitian das besagen auch mengatakan viele demikian. Studien. Kuman Keime, artinya das bakteri atau heißt virus dan Bakterien oder sejumlah Viren organisme und sejenis. ähnliche Organismen. Kami Wir finden sie menemukannya di überall, auch in mana-mana, unseren Haaren, termasuk in di der rambut Haut kami, und di unserem kulit Darm. kami, Das dan heißt aber di nicht, ibu dass jari das kami. unbedingt schlimm ist Tapi und itu auch tidak sind alle berarti Bakterien nicht schädlich itu oder gefährlich. berarti buruk dan Das semua ist ein bakteri tidak Irrtum. berbahaya. Und Itu wir denken kesalahan auch immer, dan dass kita selalu Sauberkeit berpikir bahwa kebersihan itu identik mit dengan Gesundheit kesehatan. zusammensteht. Tapi Aber es sebenarnya ist itu eigentlich ein salah karena Irrtum, weil sebenarnya eigentlich heißt es, kebersihan itu belum Sauberkeit hat tentu nicht sehat unbedingt, untuk kita ist nicht unbedingt manusia. gesund für uns Menschen. Karena Denn jika kita menjaga wenn wir semuanya alles benar-benar richtig bersih, sauber halten, yaitu also hampir fast und steril, steril, maka dann kita lebih sedikit sind wir weniger terkena Keime kuman dan ausgesetzt itu und das lebih ist vor allem penting. für Kinder, die natürlich Terutama bagi aufwachsen, anak-anak yang tumbuh von secara größerer alami. Bedeutung. Karena Denn telah es ditunjukkan wurde schon bahwa gezeigt, dass anak-anak Kinder, yang die tumbuh di in lingkungan einem di mana mereka Umgebung hampir tidak aufwachsen, terpapar in denen sie kuman kaum atau Keimen bulu kuda ausgesetzt sind oder dan sejenisnya, Pferdehahn oder mengapa ähnlichem, dass sie mehr mengembangkan Allergien lebih entwickeln banyak und alergi dan auch juga Asthma. asma, dan Und itu juga man hat halt auch menemukan bahwa festgestellt, dass Kinder, anak-anak die auf yang tumbuh di Bauernhöfen pertanian aufwachsen, memiliki weniger alergi Allergien lebih haben sedikit dan und sering oftmals auch kurang persen weniger memiliki asma lebih sedikit sebagai prozentual persentase. weniger Asthma haben. Kami Und diese hipotesis ini, topik ini apa yang diese Hypothese, kita dieses sebut Thema, wir nennen wir hipotesis kebersihan. Hygiene-Hypothese. Memang begitu. Genau. Karena Denn ketika wenn wir kita tumbuh aufwachsen dewasa und dan wir kita keinen tidak Keim terkena ausgesetzt kuman, sind, kann sistem unser kekebalan Immunsystem sich kita nicht an tidak diese bisa Keime terbiasa dengan kuman gewöhnen. ini, Und dann kann es dan einfach sein, kemudian dass bisa es jadi dann ada reaksi unnötige pertahanan yang tidak Abwehrreaktionen perlu. gibt. Zum Misalnya dengan Beispiel bei alergi einer serbuk sari Pollenallergie juga wird die auch disebut Heuschnupfen demam. genannt. Da Kemudian sistem reagiert das kekebalan Immunsystem tubuh auf die Pollen und bereaksi die Pollen serbuk sind ja auch sari für uns dan nicht serbuk schädlich. sari tidak Aber berbahaya unser bagi Körper kita, denkt, tetapi dass tubuh kita diese berpikir bahwa ia harus melawan Substanz zat abwehren ini muss dan und kemudian dann reaksi geschieht eben pertahanan diese yang tidak unnötige perlu ini terjadi, Abwehrreaktion, mengedus. Schnupfen. Man Dikatakan sagt auch, juga dass wenn wir bahwa weniger jika Keim kita kurang ausgesetzt terpapar sind, dass kuman, unser sistem Immunsystem sich kekebalan nicht richtig kita entwickelt tidak und akan es nicht berkembang dengan richtig baik dan aktiviert tidak wird akan in dem aktif Sinne. dengan baik dalam arti itu. Jetzt Sekarang muss Anda man, telah saya ingin möchte ich über berbicara die tentang Definition definisi von kebersihan. Sauberkeit reden. Kebersihan Sauberkeit secara umum, allgemein kita denken wir memikirkan lingkungan an di mana hampir eine tidak Umgebung, in ada der es atau kaum hampir oder tidak so ada gut wie gar kuman. keine Itu berarti Keime hat, das heißt misalnya zum Beispiel tidak ada keine bakteri Bakterien oder atau vor allem di keine atas segalanya. Krankheitserreger. Tidak ada Und ja, patogen das dan sauberste kita Umgebung nennen wir sebut dann lingkungan steril. bersih Ich meine, wir steril. kennen es ja aus der Maksudnya Medizin. kita tahu itu dari Und kedokteran. da ist es Dan tentu natürlich saja nötig, perlu zum Beispiel bei misalnya einer selama Operation, dass operasi man Anda stabile memiliki pakaian Kleidung dan hat und sarung tangan Handschuhe. steril. Aber im Tapi dalam Allgemeinleben kehidupan ist es umum nicht itu belum unbedingt tentu untuk das yang terbaik. Beste. Zum Misalnya, Beispiel denken wir auch, kita dass juga es gut ist, berpikir sich bahwa täglich mandi zu atau duschen keramas oder zu setiap waschen hari atau oder jeden mencuci Tag rambut oder setiap wenigstens hari jeden atau zweiten Tag die setidaknya Haare 2 waschen. kali Aber das ist 2 hari laut sekali Forschern adalah hal yang baik, tapi nicht menurut gut für den penelitian Körper itu und tidak das ist baik eigentlich untuk zu tubuh viel. Anda. Dan Man itu könnte eigentlich sebenarnya schon fast terlalu sagen, dass unser berlebihan. Körper eine Art Anda sebenarnya Naturwunder hampir ist, bisa mengatakan bahwa denn tubuh kita adalah unsere semacam keajaiban Hautoberfläche alam ist wie karena ein Schutzfilm für permukaan unseren kulit Körper kita seperti und cangkang auf perlindungan der bagi Oberfläche tubuh gibt kita es dan di gute permukaannya terdapat Bakterien und bakteri auch baik dan juga natürliche lemak dan Fette und minyak Öle. alami. Dan Und bakteri-bakteri di diese kulit itu Bakterien auf der berusaha Haut, melawan die kuman-kuman yang versuchen, ingin die menyerang Keime, die tubuh. in den Körper eindringen möchten, zu bekämpfen. Dan Und ketika wenn kita wir mandi, duschen, klar tentu duschen wir saja die kita mandi
gefährlichen bakteri Bakterien von berbahaya unserer dari Haut, die kulit kita, Krankheitserreger, patogen, aber eben auch tetapi diese juga bakteri guten, baik dan hilfreichen bermanfaat ini. Bakterien. Itu Das heißt, wenn berarti wir zu jika oft kita duschen, mandi dann terlalu sering, entsteht maka trockene kulit Haut, weil wir kering auch diese berkembang Öle immer karena kita abspülen. selalu Und membilas dann minyak bekommen ini wir rissige Haut. Und die kemudian kita rissige Haut, mendapatkan kulit yang diese besar Hautstellen dan kulit sind dann yang ein besar. guter Nährboden Area für kulit ini Keime. adalah tempat Und das berkembang ist natürlich übel biak schlecht. yang baik untuk kuman. Forscher sagen, dass man vielleicht ungefähr 4-mal in der Dan Woche tentu duschen saja sollte. itu buruk Und lagi. wenn, dann Para eher weniger penelitian Duschgel mengatakan benutzen. Anda harus Also sparsam mandi damit umgehen. mungkin sekitar 4 kali seminggu. Wie Dan jika bereits Anda gesagt, habe ich ja melakukannya, davon geredet, gunakan dass es mit lebih der sedikit shower Aussetzung gel. von Jadi Keimen in der gunakan Kindheit dengan auch zu tun hemat. hat und dass die Seperti yang Kinder dann Anda ein katakan höheres sekarang, Risiko saya haben, telah an berbicara Asthma tentang oder paparan Allergien di zu masa leiden, wenn kanak-kanak sie juga, in einer dan zu banyak anak-anak sauberen kemudian Umgebung berisiko aufwachsen. tinggi terkena Es asma gibt atau eine lebih Studie alergi jika mereka tumbuh di lingkungan vom Jahre terkena bersih. Ada sebuah 1989 und penelitian es dari wurde von tahun einem Dr. 1989 Hulbreich dan itu diterbitkan veröffentlicht. oleh Das ist seorang Dr. ein Halbreich, Immunologe, adalah seorang er ahli praktiziert imunologi, sogar heute masih noch und berlatih er hat diese sampai sekarang, dan dia juga Hygienehypothese mengajukan auch hipotesis als kebersihan erstes ini terlebih dahulu. vorgeschlagen. Dalam In der studi Studie hat tersebut, er dia sekarang telah gesehen, dass melihat Kinder bahwa von anak-anak Familien, dari von keluarga Amish Amish-Familien menderita weniger alergi lebih an sedikit Allergien leiden und auch dan juga weniger menunjukkan Asthma lebih sedikit asma zeigen dibandingkan als zum Beispiel misalnya Kinder in anak-anak di pinggir Vorstädten. kota. Dan Und daraufhin kemudian hat er dia dann melakukan tes Tests durchgeführt kulit pada an anak-anak kota dan Hauttests anak-anak an den dari Kindern keluarga von Amish. Städten und Dan an kemudian den ternyata Kindern von anak-anak Amish-Familien. Und dann dari hat sich kota einfach besar gezeigt, dass sering die menderita Kinder von alergi. Großstädten Dan tes öfters an kulit Allergien leiden. Und menunjukkan zwar hat der Hauttest 50% 50% positiv positif angezeigt alergi für Allergien und dan nur 7% hanya positiv für die 7% Kinder von positif untuk Amish-Familien. anak-anak dari Und keluarga seine Amish. Dan Schlussfolgerung war, kesimpulannya weil die adalah Kinder karena von anak-anak Amish-Familien auf dari keluarga Amish Bauernhöfen tinggal di leben pertanian dan und minum hohe susu Milch trinken, bahagia, also bukan nicht diese susu suhu ultra hoch tinggi yang erhitzte Milch, kita die wir beli im di Supermarkt supermarket. kaufen. Dan Und die anak-anak Kinder juga waren auch terpapar mehr lebih Tieren banyak ausgesetzt, hewan zum Beispiel seperti kuda Pferden und dan einfach semua auch jenis allen kuman, möglichen Keimen jamur. und Pilze. Itulah mengapa Und dia deswegen mengatakan gibt es weniger bahwa Allergien, hat er alerginya lebih gemeint. sedikit. Itu bagus untuk Das ist zwar, diketahui, dan ja, es ist gut masalahnya zu wissen, nur das Problem ist, adalah dass wir im bahwa kita Allgemeinen umumnya als tidak Kind, terpapar also kuman in den seperti Industrieländern anak-anak, zumindest, setidaknya di ja, negara-negara kaum industri, karena solchen tidak Keimen semua orang ausgesetzt sind, weil einfach tinggal di es lebt pertanian, ja nicht jeder dan auf oleh einem karena itu Bauernhof und kann dapat dadurch auch hohe minum Milch susu tinggi. trinken. Saya punya teman yang Ich tinggal hatte di pertanian eine dan saya Freundin, sering die pergi auf ke einem rumahnya Bauernhof dan gewohnt hat bermain und di ich sana. war auch öfters Tetapi bei ihr saya und masih habe demam. dort gespielt, Jadi aber ya, Anda ich tidak habe dapat trotzdem mengatakan Heuschnupfen. apakah Also itu membantu ja, secara tepat, ob das genau dan hilft, das itulah kann yang man so ingin nicht saya sagen. katakan dengan Und itu, bahwa das soll studi auch, semacam damit möchte ich eben itu auch sagen, dass memberikan solche Studien indikasi zwar yang einen baik guten Hinweis darauf bahwa geben, penangguhan, dass Aussetzung, bahwa jika dass kita wenn wir terkena Keimen kuman di ausgesetzt masa werden in der Kindheit, kanak-kanak, dass es besser für uns ist. itu Aber lebih es gibt baik natürlich keine bagi kita. hundertprozentigen Tetapi tentu Beweise. saja Und ich tidak finde es ada aber interessant, dass bukti wir sagen müssen, 100%, dan auch saya wenn diese juga Kinder auf dem Land merasa menarik aufgewachsen bahwa sind und kita harus Keimen ausgesetzt mengatakan worden sind, bahwa jika gibt es anak-anak eben ini tumbuh trotzdem di noch negara dan tidak terkena Kinder, die trotzdem an Asthma siapapun, und Allergien leiden. masih ada anak yang masih Und zum menderita Schluss asma dan möchte ich dann alergi. einfach sagen, dass Dan wir für uns selber akhirnya saya entscheiden hanya müssen, ingin mengatakan ob wir bahwa kita harus unsere memutuskan Sauberkeit sendiri zu apakah ernst kita nehmen im menganggap Prinzip. kebersihan kita terlalu Aber da wir uns serius natürlich in pada der prinsipnya, Corona-Pandemie tapi befinden, karena möchte ich kita aber tentu dazu saja dalam sagen, pandemi dass corona, wir trotzdem saya noch ingin Hände mengatakan waschen bahwa kita müssen, masih harus mencuci tangan denn karena kebersihan juga Sauberkeit bisa hier kann ada di einfach auch sini, hanya nur sein, menjadi alle untuk Oberflächen zu mendefinisikan desinfizieren, semua beziehungsweise den overram ganzen atau immer untuk den selalu ganzen Körper zu membasuh waschen. seluruh tubuh, dan di Wobei sini hier yang meine saya ich nur maksud mit hanya Hände cuci waschen. tangan. Hände waschen Cuci bringt auch tangan schon bahwa sehr viel membantu di masa während der pandemi. Pandemie.